Cześć Gadziny, witam Was serdecznie w miazgach miesiąca listopada. Jest tych produktów trochę, także już Wam śpieszę z ich przedstawieniem. Powiem Wam tak, jest pielęgnacja, jest kolorówka, jest pędzel i są dwa zapachy, takie do psikania się, nieświeczkowe. Zawsze sobie mówię, Anka, pokaż w następnym miesiącu ulubioną książkę, powiedz o ulubionym filmiku na YouTubie, powiedz o miejscu, o wydarzeniu, o czymkolwiek, ale wiecie co, ja po prostu zapominam to robić i zawsze sobie mówię, pisz na kartce, później o tym powiedz, albo zrób takich niekosmetycznych ulubieńców z ostatnich miesięcy, ale jakoś nie mogę się do tego zebrać i czuję, że gdybym to robiła, to byłoby to takie na siłę, ale może kiedyś, może w przyszłym roku będę miała większą wenę, żeby Wam to przedstawiać, bo sama lubię czerpać pomysły z takich filmów, także tak. Inteligentnie zakończę swoją myśl i już Wam przekazuję moich ulubieńców, już Wam ich pokazuję bez zbędnego gadania. Zacznijmy może od pielęgnacji. Pielęgnacja, mam kilka polskich produktów, to może od nich zacznę, a dlaczego nie? Pierwszy ulubieniec, który przywiozłam sobą z Polski, kupiłam go w Rossmanie na jakiejś promocji i powiem Wam, że jestem po prostu oczarowana. Gdybym wiedziała, że będzie aż tak fajnie działał, to pewnie kupiłam sobie ze 3-4 opakowania. Myślicie, Ty pokazujesz peeling? Przecież zawsze mówisz, żeby peelingi robić. Tak, oczywiście, z tego względu, że peelingi to są moim zdaniem naprawdę drogie produkty, które za grosze można zrobić w domu, bo każdy ma cukier i olej i może w ten sam sposób sobie wypeelingować porządnie ciało, ale ja ostatnio jestem pod tym względem, nie wiem, leniwa, aż dziwne słowo, bo do mnie to raczej nie pasuje, leniwa, ale pod tym względem taka ostatnio jestem i bardzo chętnie korzystam z tego peelingu. Już Wam przedstawiam wszystkie produkty, o których mówię, podlinkuję Wam na dole w miarę możliwości. Evre, peeling do ciała Super Slim, wygładzająco-cukrowy, cukrowo-solny peeling do ciała z olejkiem Perilla. I powiem Wam tak, ja nie wierzę w to, że żaden kosmetyk będzie sprawiał, że nie wiem, że schudnę, będę miała mniejszy obwód, nie wierzę w takie szmery bariery, ale peeling sam sobie jest naprawdę rewelacyjny. Ma fajny skład, nie ma w składzie parafiny i powiem Wam, to jak on pachnie, to jest po prostu jakiś obłęd dla mnie. Dla mnie to pachnie jak jakaś szarlotka z lodami waniliowymi. Struktura jest taka dosyć ciekawa, bo jest zbita, jednocześnie dosyć fajnie zdzierająca. Ja najbardziej lubię peelingi stosować na suche ciało. Po prostu wchodzę pod prysznic, taka przygotowana i używam peeling i później spłukuję. I ciało później jest tak mięciutkie, naprawdę 2-3 dni ten efekt trzyma i nie muszę już stosować żadnych produktów nawilżających. No jest przecudowny, bardzo wydajny. To jest użycie po dwóch peelingach pełnych całego ciała, także naprawdę bardzo Wam go polecam. No jest fantastyczny i właśnie pachnie jak szarlotka i tak wącham, mówię, czym to dla mnie pachnie? Pachnie to dla mnie właśnie szarlotką, także rewelacyjny produkt. W ogóle pierwszy raz spotykam się z olejkiem Perilla. Nie wiem, czy z jakichś orzechów, z kwiatków, z drzewa, nie wiem, nie mam pojęcia, ale naprawdę Wam ten produkt gorąco polecam. Dalej, polskie produkty, nawet trochę ich tu jest, także jestem z siebie zadowolona. Produkt, po którym może nie dać zbyt dużego użycia, ale to z tego względu, że niewielka ilość wystarczy go na aplikację, to jest peeling do twarzy marki Nakomi. On u mnie chwilę leżał w szufladzie z zapasami, z tego względu, że nie lubię mieć pootwieranych 6 produktów z tej samej kategorii właśnie pielęgnacyjnej. I on u mnie tak czekał, bo cały czas używam, bo trochę wolniej, peelingu tego z kwasami z Bingo Spa, ale chciałam coś mocniejszego przetestować. I kiedy sobie przypomniałam, że tutaj jest właśnie korund, olej marula, coś co ja bardzo lubię, oraz mango, skóra sucha, normalna, działanie przeciwzmarszczkowe 75 ml. Nie wierzę w to, że peeling miał działanie przeciwzmarszczkowe, stricte przeciwzmarszczkowe. Ja peelingu lubię używać przed maseczką, żeby po prostu miała ona możliwość głębszej penetracji w moją skórę. I powiem Wam, że ten peeling jest naprawdę świetny. Naprawdę jest taki średni plus, jeśli chodzi o peelingowanie. To nie jest jakiś mega hardcore. Oczywiście gdybym go nałożyła, też robiłam tak na skórę suchą, to jest trochę mocniejszy ten efekt i należy trochę delikatniej właśnie go wykonywać. Producent zaleca nałóż peeling na skórę twarzy i masuj okrężnymi ruchami po 5 minutach z mojej produkcji twarzy. Raczej 5 minut tego nie robię, ale naprawdę fajny.
produkt, naprawdę przepięknie pachnie, robi to, co ma robić, jest takim prawdziwym peelingiem, nie jakimś takim udawaczem, jak ja to mówię, bo nieraz peelingi są takie, że nakładamy, trzemy i halo, gdzie te drobinki, gdzie jest produkt, który ma rozdzierać, także tutaj jest coś, co mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdziło, tak jak mówię, jest mega małe użycie, ja go używam tak może 2 razy w tygodniu i przez miesiąc tyle go tylko zużyłam, także naprawdę będzie mega wydajny i wydaje mi się, że nie uda mi się go zdękować przed końcem jego daty, której teraz nie widzę, ale gdzieś mi się rzuciła, czy ona tutaj była, jest 2017, do końca września, nie no może przez ten niecały rok ją zużyję, ale gdyby nie, to po prostu by przeciągała ten peeling na twarz, szyję, z twarzy na szyję i dekolt, to chciałam powiedzieć. Dalej, jeśli chodzi o polskie produkty, mam tutaj takie tak naprawdę 3 kolejne. Wow, super. Ale to jest jedna kategoria, to jest pielęgnacja moja wieczorna twarzy. Ja od jakichś 2 lub 3 miesięcy używam tego samego zestawu i chcę Wam po prostu powiedzieć, że tak, używam go nadal, nic się nie zmieniło, jestem z tych produktów bardzo zadowolona. Same olejki pod oczy, kolejny miesiąc, również marka Nakomi, olejek z pestek winogron, używam go rano i wieczorem pod właśnie tutaj na tą okolicę pod oczami, również pod makijaż, świetnie się sprawdza, bardzo fajnie nawilża, uwielbiam go i on ma tutaj właśnie taką dosyć dużą, jedynym minusem dla mnie jest właśnie to opakowanie, że to jest aż tak wielka dziura i co ja robię, przykładam palce, akurat tutaj nie mam w tym momencie paznokcia, bo mi odpadł, ale nieważne, po prostu przykładam niewielką ilość i to, co zostaje mi na palcu, ja sobie wklepuję pod oczy i to mi wystarczy i naprawdę super komfort pod oczami, skóra jest świetnie nawilżona i produkt będzie na pewno kosmicznie wydajny, także kolejny produkt polskiej marki. Marka Biolaven, również kolejny miesiąc z rzędu, tylko Wam przypomnę, na okres jesienno-zimowy, zwłaszcza kiedy na przykład używacie kwasów, to jest naprawdę świetne serum przeciwzmarszczkowe, który naprawdę przepięknie pachnie, super skórę nawilża, świetna formuła, bardzo szybko się wchłania i rano buzia po prostu jak pupcie niemowlaczka, no zużycie, zobaczcie, naprawdę jest już konkretne, gdzieś takie i tutaj akurat mamy 3 miesiące na zużycie i właśnie zaczęłam używać tego zestawu razem, ponieważ byłam ciekawa serum z kwasem glikolowym. To jest również polski produkt, marka Leak CG, dostępny zarówno w Polsce, jak i w Anglii. Dostajemy oczywiście linki na dole. Tutaj jest 7% kwas glikolowy i właśnie producent zaleca używanie serum przez, uwaga, leci, są pokazać, to wygląda taka jakby zawiesina, przez 3 miesiące. Taką kurację i ja właśnie tak stosuję ten zestaw na wieczór i moja skóra, mogę powiedzieć, że po tych, nie wiem, właśnie 2 miesiącach już chyba używania, codziennie wieczorem jest naprawdę taka rozświetlona, nawilżona, zresztą to możecie obserwować w daily vlogach, kiedy Wam rano wyskakuje, bez makijażu. Także to tyle na razie. I czy coś mamy jeszcze z polskiej marki tutaj z pielęgnacji? Mamy jeszcze jeden produkt, który również przywiozłam ze sobą z Polski. Joanna, ogromny szampon, kosztował naprawdę jakiś grosz, tutaj jest aż pół litra i uwielbiam go z 3 względów. Po pierwsze jest taki żelowy, czyli nie obciąża mojej skóry głowy, nie obciąża moich włosów. Włosy są duże i świeże, to chciałam powiedzieć. Bardzo fajnie się pieni i ma cudowny zapach. Już chyba wiecie, że ja kocham wszystko, co jest z zieloną herbatą. To jest pokrzywa i zielona herbata. Ja tutaj najbardziej czuję zieloną herbatę, także jeśli jesteście fankami takich delikatnych, fajnych zapachów i szukacie taniego, dobrego szamponu, to ten Wam polecam i używam go też już od kilku tygodni. Chyba Andrzej też mi się do niego podpina, bo coś za szybko mi widzę, że mi schodzi. Także jest rewelacyjny i kiedy trafię na niego w polskich hurtowni, to myślę, że go kupię. Z pewnością zapłacę za niego 3 razy więcej niż jest warty na Zebra, ale jest naprawdę świetny i Wam mogę go polecić. Dalej lecimy. Jest jeden produkt, który zrobił mi małą krzywdę w tym miesiącu, ale więcej powiem Wam o nim w bublach. Pokazuję Wam go z tego względu, ponieważ chcę przejść teraz płynnie do mojego ulubieńca. Dostałam kiedyś od właśnie koleżanki masełko, taką miniaturkę z Soap & Dory. To jest to masełko, które pachnie jak perfumy z Chanel, Coco Mademoiselle chyba. Zapach jest cudowny, kocham, uwielbiam, po prostu mam ochotę znowu na produkty z tej serii. Kiedy leciałam do Polski, to kupiłam właśnie dla mamy, ogólnie tam na prezent kupiłam te mydła, właśnie Clean On Me i to właśnie ta sama linia zapachowa. Naprawdę uwielbiam i to jak
moje nogi były przesuszone, w ogóle moje ciało po używaniu tego peelingu, to była dla mnie jakaś katorga. Ja nigdy nie miałam problemów z tym, że moja skóra jest sucha, czy że jest taka aż mnie momentami bolała, sobie myślę, matko boska, po czym to się dzieje. No i później się okazało, że to było po tym produkcie, ale kiedy zaczęłam nawilżać ciało właśnie tym masełkiem, problem się skończył. Ja uwielbiam ten taki efekt. Już w ogóle od dłuższego czasu używam olejków, które świetnie nawilżają moje ciało, ale jednak takie zbite, gęste masło to jest masło. Przynajmniej dla mnie. Rano ja czuję się taka bardziej jeszcze wyspana, rozluźniona, wypoczęta, kiedy moje ciało jest właśnie nabalsamowane i muszę do tego wrócić. Z tym, że na razie mam olejki pod prysznicem, które chcę wykończyć, ale może wrócę do tego produktu, jeśli będzie jakiejś fajnej promocji w wersji takiej większej, lub kupię kolejne masło z The Body Shopu. Aktualnie czekam na paczkę, na przesyłkę, na kilka rzeczy, które kupiłam właśnie na promocji na The Body Shop, minus 40% i bardzo chciałam kupić sobie moje duże, ukochane masło miodowe Honey-Mania, ale było wyprzedane na stronie, także chyba się udam do sklepu, zobaczę, czy są jakieś promocje, kiedy wykończę to, co mam pod prysznicem, także powrót do maseł, bo one naprawdę tak relaksują moje ciało i ja też lepiej śpię, kiedy jestem taka wybalsamowana. Tak samo, kiedy rano budzę się i wieczorem nałożę sobie fajną pielęgnację, to moja buzia też jest taka właśnie, no taka wdzięczna i taka, widać, że coś na niej było dobrego i o ciało też warto dbać, zwłaszcza jak jest okres taki grzejnikowy, jak ja to mówię. Dobra, bo jeszcze trochę tego jest, a już nawijam od 11 minut. Maska, czarna maska do oczyszczania porów. Może pamiętacie pewnego vloga, w którym po prostu aż łzy napływały mi do oczu, kiedy ściągałam tą maskę z okolic tutaj właśnie żuchwy. Nauczyłam się już tej maski używać, nakładam ją jedynie tutaj gdzieś tak na nos i tutaj na te okolice, gdzie mam pory. Czasem też biegam za Andrzejem po domu, mówię, siedź, nakładam Ci tą maseczkę, bo ona naprawdę fajnie wyciąga te zanieczyszczenia z porów. Uwielbiam to robić i po prostu mimo, że trochę to boli, jeśli wyjedziemy za daleko lub broń Boże gdzieś tutaj pod oczy, ja to od razu zmywam, bo ta maska naprawdę ciągnie, wyciąga wszystko z twarzy i to jest jakby taka mocna taśma. To nie jest nic mega przyjemnego. Ja tą maskę zamówiłam na eBayu, kosztowała około 5 funtów. Też postaram się ją podlinkować i kupiłam ją jakby od lokalnego sprzedawcy tutaj z UK, żeby nie czekać 3 tygodnie na przesyłkę, bo chciałam tą maskę na już, ale myślę, że mocniejsza maseczka to była ta maseczka, którą Wam pokazywałam w holu z Zebra. Taka chyba złoty 70. Podlinkuję Wam tą maseczkę, ale jeśli macie ochotę na coś większego, to może warto się skusić na to. Produkt, który wyciągam z Denka, to jest produkt do włosów. Nie znam tej marki. Beauty Protector dokładnie to się nazywa. Odżywka taka w sprayu, którą zostawiamy na włosach i ja ją używam na takie włosy lekko, że tak powiem, odciśnięte z nadmiaru wody. Po umyciu psikałam i miałam wrażenie, że w tych włosach byłaby tak więcej objętości, więcej struktury. Naprawdę coś ciekawego. Także fajnie. Produkt z Birchboxa, który się mnie super sprawdził i on też naprawdę ładny. Tak, miał ładny zapach, taki trochę na waniliowej bazie, ale nie przeszkadzało mi to absolutnie. To przelecę przez kolorówkę, ale zanim kolorówka to pędzel miesiąca, również z Love Me Beauty? Love Me Beauty? Tak, z tego pudełeczka, takiej kosmetyczki subskrypcyjnej. Rewelacyjny pędzel marki Ecotools. Powiem Wam, że naprawdę jak z początku przeczuwałam, że do każdego produktu pudrowego się sprawdzi, tak też jest. Jest przemiękki, tu jakiś włosek z niego wystaje, ale ogólnie włosie z niego nie wypada, jest przemięciutki. Tutaj już mi się prawie starła jego nazwa, ale może to będziecie... Prawie się starło. To jest ten pędzelek precyzyjny, jak to oni nazywają. Pisało się mi też, że często można ten konkretny pędzel dostać w TK Maxxie, także dziewczyny, polujcie, naprawdę fajny produkt. Dobra, i lecimy. Nie będzie tu zbyt dużo odkrywczych rzeczy. Powrót do mojego ogromnego ulubieńca. To jest w ogóle ulubieniec roku, to będzie w miazgach. Dr. G Bright Plus Super Light. Naprawdę już go jest tutaj niedużo. Tutaj jest taki, już czuję puściutki, samo powietrze tutaj jest prawie rewelacyjny. Mam go też teraz na buzi. Uważam, że wygląda przepięknie, bardzo naturalnie, wtapia się w skórę, ma takie średnie plus krycie. Przez cały dzień się trzyma na mojej buzi i ja za każdym razem, kiedy do niego wracam, przypominam sobie, jaką mam wielką miłość do kremu BB, a zwłaszcza do tego produktu. Moim zdaniem jest lepszy niż Misza i Wam go serdecznie polecam. Przez to, że się odbija światło, to nie wiem, czy zbyt dobrze go widzicie, ale z pewnością znacie go doskonale z mojego kanału, bo
To był hit, to była miazga. Drugi miesiąc z rzędu, tak naprawdę może nie miesiąc, bo miesiąc temu Wam go pokazywałam, to nie było pełnego miesiąca, kiedy go używałam, ale teraz mogę powiedzieć, że używam go do jakichś 5-6 tygodni i chcę Wam pokazać, jakie jest użycie. Oczywiście je widać, bo jest lekkie wgłębienie, o teraz tu widzicie lepiej, ale jeszcze nie ma denka. Uwielbiam go do zakrywania cieni pod oczami, robi to rewelacyjnie, trzyma się cały dzień, naprawdę niewielka ilość wystarczy, wklepana i dzieje się lekka magia pod oczami. Był ostatni filmik z serii Ogarnij się kobietą, który Wam pokazywałam i wydaje mi się, że udało mi się uchwycić tą różnicę, że Wam pokazałam, jak wygląda oko z oraz bez, także jeśli jesteście ciekawi, to wróćcie do tego ostatniego filmiku z serii Ogarnij się kobieto. Naprawdę rewelacyjny, kultowy produkt na YouTube, polecany przez wszystkich od zawsze. Ja go mam od kilku tygodni i jestem absolutnie zakochana. Lecimy może dalej z produktami do twarzy. Bronzer tego miesiąca to hit YouTube'a ostatnich miesięcy Golden Rose Mineral Terracotta Powder w odcieniu 04. Akurat go dzisiaj nie mam, ale przez wiele tygodni ostatnio go nosiłam. Uwielbiam to, jaki daje efekt na skórze, daje efekt takiej zdrowej opalenizny, ociepla naszą buzię, ożywia. Naprawdę bardzo, bardzo go lubię i cieszę się, że go u siebie mam, także dajcie znać, czy go też używacie. To jest produkt, który, jak to mówiłam, Maxneczka, wygląda inaczej w pakowaniu, inaczej na słoczu, dopiero nabiera mocy i pokazuje swoje możliwości, kiedy jest nałożone na twarz. Także to jeśli chodzi o bronzer. Róż. Lecimy tak po kolei. Róż to róże, nawet dwa bym powiedziała tak naprawdę. Dwa róże marki Makeup Geek, które właśnie dostałam w spadku od mojej Wicki Leny. I tutaj mamy odcień Romance, który również mam dzisiaj na policzkach w takiej bardzo jedynie delikatnej mgiełce, że tak powiem, który jest cudowny, naprawdę go uwielbiam. I róż, którego Wam jeszcze nie pokazywałam w żadnym filmiku właśnie z serii Ogarnij się kobieto, ale z pewnością za niedługo to nadrobię. I to jest już róż takim tylko to jest matowy róż w odcieniu Bliss, czyli też odcień, który ja bardzo lubię. Wszystko co brzoskwiniowe to jest zawsze w mojej kolorystyce. Nie lubię różowych róży, nie przypadam za nimi. Bardzo mało mam takich różowych róży, które lubię. Także te dwa z Makeup Geeka, Romance i Bliss, Wam raczej odwrót. Romance i Bliss, tak? Wam mogę polecić cudowne, przepiękne kolory, które nie mają sobie talku, także dodatkowa informacja dla tych z Was, które zwracają na to uwagę. Muszę kończyć już, bo trzeba się do pracy wychodzić, ale już mamy garsteczkę. Rozświetlacz uwielbiam, kocham po prostu. O, leżę i kwiczę. MAC. Dokładna nazwa Extra Dimension Skin Finish w odcieniu Show Gold. Mam go też dzisiaj na policzkach, ale wiem, że dzienne światło nie oddaje tego cudownego efektu, jaki daje ten rozświetlacz. On jest, to jest taki łososiowo-różowy rozświetlacz na takiej żółtej bazie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest taki właśnie duochrom, który jest boski, który daje zarówno taki bardzo delikatny, ładny, dzienny efekt, jak i efekt taki mocniejszy, a la drag queen, że tak powiem, bo jestem akurat jeszcze świeżo po występie, także coś cudownego i myślę, że każda fanka makijażu, każda fanka rozświetlania twarzy doceni to cacuszko. Są właśnie 4 inne odcienie, ale ten właśnie Show Gold to jest mój absolutny ulubieniec. No, jestem zakochana i cieszę się, że mogłam położyć na swoje ręce, bo to jest coś cudownego, coś wyjątkowego. Oczy. Nie robiłam zbyt dużo z oczami w tym miesiącu tak naprawdę, bo jeśli mamy świeżo doczepiane rzęsy lub rzęsy, które mi się naprawdę dobrze trzymają, to nie kombinuję zbyt dużo z makijażem, ale kolejny miesiąc z rzędu pokażę Wam cień w kremie z Maybelline. Miesiąc temu to był taki różowy, a dzisiaj Wam pokażę Creamy Beige 98. No, zużycie nawet widać. Wgłębienie jest dosyć spore. Dzisiaj też go mam taki delikatnie nałożonego i on daje taki efekt jakby mokrej, zdrowej skóry, który ja bardzo osobiście lubię. I jak je przechowuję, dobrze dokręcam i zakrętką tak trzymam po prostu. Wtedy dłużej są takie świeże, nie wysychają, to chciałam powiedzieć. Dwa produkty do ust. Nie wyobrażam sobie zimy bez pomadki marki Sylveco. To jest peeling w sztywcie, który uwielbiam. Świetnie sobie daje radę i kosztuje około 7 zł, z tego co wiem, w polskiej aptece.
ale też jest dostępny oczywiście na The Natural Skincare, gdzie Was zawsze chętnie odsyłam. Błyszczyk, który również dzisiaj mam w filmiku na ustach. W ogóle taki makijaż jak noszę teraz, to był taki mój ostatnio ulubiony makijaż, czyli po prostu ładna, błyszcząca cera, trochę więcej rozświetlacza, delikatne usta, taki po prostu dziewczęcy, obudzający makijaż z dużą ilością korektora pod oczami, bo ostatnio jestem wiecznie niewyspana. I błyszczyk, który mam Ci na ustach, to jest Charlotte Tilbury w odcieniu Portobello Girl, czyli taki koralowo-łososiowo-brzoskwiniowy błyszczyk. On jest półtransparentny, ale bardzo fajnie się na ustach trzyma. Myślę, że jakiś pani do mnie nie zwróciła uwagi na błyszczyk, bo te błyszczyki kosztują w podobnej cenie jak pomadki i uważam, że bardziej wartościowym zakupem jest pomadka niż błyszczyk. Oczywiście zależy, co kto lubi, ale te naprawdę się fajnie utrzymują, bo one są na ustach, tak się do nich przyklejają, ale nie są w ogóle lepiące i cały czas ten efekt takiego blasku na ustach się utrzymuje, co ja naprawdę bardzo lubię. Uważam, że to jest mega dziewczęce i takie pasujące każdemu. Przy okazji, jeśli macie małe usta, to błyszczyki Wam je na pewno optycznie powiększą i zrobią Wam lepszą robotę z ustami niż matowe pomadki, które są teraz tak modne. Także naprawdę cudowny kolor. Ja dostałam ten właśnie błyszczyk w takim zestawie od Charlotte w jeszcze zestawie, gdzie była pomadka, konturówka i strugaczka, ostrzałka, temperówka, zwał jak zwał. Także rewelacyjny również moim zdaniem pomysł na prezent. I już ostatnia rzecz. Czy muszę mówić coś więcej? Mgiełka z Inglota, ta zielona, która prawie już jest jeszcze na 2 psiknięcia i będzie po niej, także oszczędzałam w tym miesiącu, nie używam jej dzień, bo już wtedy by dawno się wykończyła. Nie lubię jej zapachu i smaku, bo to taki mydlany, ale uważam, że przedłuża trwałość i świeżość makijażu. Także kochani, to tyle z mojej strony. Ja uciekam już do pracy, bo już cały czas mi zegarek przypomina wyjdź. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy filmik. Koniecznie zostawcie mi kciuka w górę, jeśli lubicie ulubieńców i napiszcie mi jednego waszego lub czy znacie któregoś z moich. I to tyle. Widzimy się jutro rano o 6 w Vlogmasie i z pewnością, że za kilka dni w dodatkowym filmiku. Także tyle, buziaki, trzymajcie się. Pa, pa.